mandamela via a mia spazio dai che buono non lo so metti grande banana che ne so vedete ma cazzo in generale scadetti ah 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 cos'è che ho? minchi è vero apposta apposta cazzo cazzo non lo so metti grande banana il banana il banana perché non lo so metti grande banana eh sì eh sì eh sì eh eh sì eh sì eh sì eh sì Devo recuperarlo